Nèko kaasan labâna bâ'eng, sanonto èpasennengngè idhâ. Along-polong pona cè' sennengnga, sanonto pona cè' sennengnga, kaasan lokana tengnga. Wa' bâ'eng ma' soro ongghâ. Yo, Cak Ali. Grup Pasar Anom. Wa' kaasan abâgil dhika. Ghânèka. Rowa èng terro ngèrèm masana. Dhu, nèko èng, Lè'. Nèko ta' Mbak Èng. Kapèkkèran ta' bisa Ernawati. Lopa. Bilâ èkalèn-alèn jhâ' nyarè laènna. Jhâ' nyarè laènna. Pak Èng. Wa' ka'andi' ampon ongghâ Pak Saidun. Karè ajhânjhi kendhel kapolong Pak Kalèbunna Ghâsali. Ernawati, Èng. Nèko bâ'eng padâ ngèrèm akodhungan cè' raddhinna. Karèsna ta' kèra nyarè laèn, coma kadhika terro nyèddhinga kaasan. Ka'andi' Pak Saidun terro nyèddhinga. Nèko Pak Kalèbun, Lè'. Haji ya Sali. Bilâ makawitan tota mèngso. Mon sanonto, mon padâ ngèrèm sè saè. Nèko Pak Ayar. Dhu ampon ngèrèm Pak Kalèbun Haji Ghâsali neng bân bulâ Bu' Kalèbun. Karè long-apolong. Bu' Kalèbun bâdâ nyarè laèn. Apolonga è ka'andi'â. Ta' langkong, Ibu. È ka'andi'â Nusantara. Ibu Sa'ani, èyantos Pak Èng. Arassa kana. Asan kalabân Èng bergoyang, yuk. Oh, Kak, pon padâ long-polong. Atè jembhâr, katampa atè sè karong. Mat Hawi. Kalèbun Tanah Air, Pak Haji Ghâsali ngèrèm.